El Parque Natural La Breña y Marismas del río Barbate se ubica en las localidades de Barbate y Vejer de la Frontera, en la provincia de Cádiz. En sus 5.000 hectáreas encontramos diferentes ecosistemas como el marino, el acantilado, el pinar, las marismas y los sistemas dunares, lo que conforma un destino de gran belleza y atractivo. Asomarnos al tajo más alto de Andalucía Atlántica, el Tajo de Barbate, seguro que nos hará sentir la fuerza de este territorio que une paisaje, historia y hospitalidad para nuestro ocio natural. Dori, ¿dónde estamos? Estamos en el punto de información del Parque Natural de la Breña y Marismas del Barbate, en el inicio de la ruta que vamos a comenzar hoy. Vamos a salir desde aquí, desde el punto de información, y vamos a hacer la ruta de la Hierbabuena Torre del Tajo, ¿vale? Y una vez allí, pues ya te enseñaré lo que son, pues, un poco de la flora, un poco de la fauna. Ajá. Y subiremos a la Torre del Tajo y desde allí podremos comprobar los paisajes que podemos observar hoy. Hoy es un día un poquito gris, con lo cual tenemos un día más lluvioso, pero también es un día precioso en el Parque de la Breña. Perfecto. ¿Qué hacéis aquí en el punto de información? Pues en el punto de información lo que se hace normalmente, vienen de autobuses escolares principalmente, los niños llegan, los autobuses vienen aquí, los niños llegan y aquí se les sienta a los chiquillos y se les ponen los diferentes ecosistemas a través de proyecciones. Está el de la mar, está el Tajo, está el Pinar, luego también pueden interactuar con los espacios que tienen aquí, donde aparece el tómbolo de Trafalgar. La empresa que lo lleva la concesión es Nebur, que lleva la concesión en este caso, el Parque Natural de la Breña y Marismas del Barbate. Y desde aquí ya hacemos las diferentes rutas, pueden ser la Torre del Tajo, puede ser el sendero hasta la Torre de Meca, puede ser el propio de Caño de Meca. Otras veces lo que hemos hecho ha sido llevar a los niños a la playa de la Hierbabuena y hemos hecho algunas actividades bien marinas, de defensa del litoral o de concienciación ambiental en el litoral, según lo que cada colegio solicite. Dori, la verdad que es un sitio espectacular el Parque Natural de la Breña. Es verdad que sí. Como has podido ver, estamos en la mitad del sendero, hemos hecho el sendero de la Torre del Tajo, desde la Hierbabuena hasta el Tajo, ya estamos en la mitad del sendero ya de vuelta. Habrás podido ver que es un parque que tiene diferentes ecosistemas, que además es verdad que tiene los colores son diferentes, los ecosistemas son distintos. Es un parque pequeño porque es verdad que son 5.000 hectáreas, pero es cierto que a pesar de que solo son 5.000 hectáreas, es un parque con muchísima diversidad de avifauna. Y luego aquí estamos precisamente frente a lo que es la cantera, que en su día de aquí se extrajo piedra, ya hoy no se hace, la cantera ya no funciona de forma económica, pero queda como paisaje dentro del propio parque. Por eso te decía que el parque, como has podido comprobar, son diferentes fotos las que tiene desde abajo hasta arriba, hasta los 100 metros por encima del nivel del mar, el acantilado donde hemos subido a la Torre Almenara del Tajo. Le llamaban de la tembladera porque parecía que se movía todo el territorio. Ajá. No es que se moviese, pero era por la sensación que daba desde la altura que tenía. Y luego botánicamente también es espectacular. Pues la verdad es que sí, son muchísimas plantas las que hay aquí. En su día, parte de el bosque mediterráneo es propio del propio bosque mediterráneo, pero parte de la plantación es mano del hombre. Entonces, entre la naturaleza y el hombre, como el pino carrasco o el pino piñonero, que en realidad se plantó para parar el crecimiento de las dunas, porque si no, no tendríamos ni el pueblo, es decir, las dunas hubieran comido el pueblo. Entonces tiene todo lo que encuentras dentro del monte mediterráneo. Luego tenemos plantas que siempre han sido aprovechadas por los ciudadanos. Sí. Es verdad que la recolección de algunas plantas aromáticas o plantas medicinales no se deben de hacer sin permiso, ¿eh? ¿Lo sabes, Luis? Sí, sí. No podemos venir aquí al parque a coger lo que queramos. Pero sí es cierto que con algunos permisos y las personas que más o menos estamos en el territorio podemos cogerlo, como es la zahoreña. La zahoreña, desde los voluntarios de medio ambiente hemos hecho mucha repoblación, hemos trabajado de forma conjunta con la dirección del parque, tiene aplicaciones importantísimas, estomacales para curar heridas internas y muchas otras plantas. Tenemos plantas aromáticas, tenemos el cantueso, bueno, la lavándula, ¿no? Sí.
y muchas otras plantas, el tomillo, hay orégano por la zona interior del parque y otras más plantas aromáticas. En su día la verdad es que el parque contiene un mogollón de recursos para que fuera realmente sostenible. Esperemos que realmente se produzca. Un poco. Eso, lo que no puede la gente es venir a cogerlo. La gente no puede venir a hacer uso de recolección ni coger las cosas, pero es cierto que hay un plan de uso de recursos y uso del parque, y dentro de ese plan de uso del parque esperemos que los ciudadanos seamos parte importante de todo lo que se haga y que el desarrollo del Parque Natural de la Breña sea sostenible, es decir, el hombre, el ciudadano esté dentro de esa evolución o crecimiento del propio parque. Seguro que sí. Esperemos que sí. Bueno, vamos a ver si es un camaleón. Exactamente, estamos también buscando camaleones. Continuamos. Continuamos. Bueno, el Parque Natural de la Breña para nosotros es uno de los parques naturales más visitados de Andalucía, sino el que más, pequeñito, pero coqueto, como decimos nosotros, y con un gran encanto especial, junto con sus torres almenaras que tenemos ahí, torres vigías, y al mismo tiempo por unos acantilados maravillosos y espectaculares, en el cual pues, bueno, las vistas son inmejorables, ¿no? Eso en cuanto a lo que sería el parque natural, pues una extensión de pino piñonero como no hay otro igual, y además con un manjar exquisito como es el piñón. Estaríamos encantados si tuviésemos una fábrica de piñones, que sería lo esencial en nuestra zona, pero al mismo tiempo sí que tenemos quien hace los dulces de piñones y demás aquí pues de una manera espectacular, ¿no? Y que lo difunde ya por prácticamente toda España, ¿no? Porque el piñón de la Breña es uno de los piñones más exquisitos y más demandados en toda España prácticamente. Pero luego también tenemos unas marismas espectaculares, unas marismas en la cual pues antes era una gran laguna, la laguna de las Andas, que en su momento se secó y que bueno, estamos conscientes ya que la misma dirección del parque, junto con la Junta Rectora del Parque, a la cual yo pertenezco, pues se está tratando de volver a recuperar zonas inundables, volver a recuperar inundación de esta antigua laguna de las Andas, pues para que hoy en día el gran misterio ornitológico, con nuestra gran cantidad de especies que vienen desde África y que anidan y viven ya casi con más tiempo en nuestra zona, pues sigan creciendo y sigan aumentando en la riqueza espectacular que tenemos en nuestra zona. Así que creo que para hacer un pequeño parque es un gran parque al mismo tiempo, porque tiene una gran variedad de recursos, tanto animales como flora como fauna, espectacular, sobre todo la fauna ornitológica que creemos que no tiene parangón, o por lo menos en esta zona, y lo que creemos también que irá creciendo con el beneplácito de todos. Esperemos que las inversiones del parque lleguen pronto para esas inundaciones, esa inundabilidad, y podamos recuperar muchas zonas para que la fauna se enriquezca todavía más. Las actividades deportivas como el Breña Extreme, como el Breña Moon, como todo este tipo de actividades deportivas suponen pues que miles y miles de deportistas vengan a nuestra zona y descubran un paraje pues que no se podían imaginar que estuviesen aquí en primera línea de mar, ¿no? como lo tenemos nosotros, ¿no? Pero sin embargo vienen buscando lo que es un parque natural y no vienen buscando turismo de playa. Es fácilmente muy compaginable, pero que está haciendo que la gente venga al parque natural y que al mismo tiempo pues aprovechen las excelencias que tenemos de la zona.